Муркаш районӗнче волейболла вылясси вӑй илсе пырать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен календарӗнче ҫӗнӗ ӑмӑрту ҫирӗпленчӗ. Муркаш район администрацийӗн парнисемшӗн иртекен пӗрремӗш волейбол турнирӗ харӑс виҫӗ ҫӗрте халӑха пухрӗ. Спортсменсем сывлӑх спортзалӗнче тата Муркашпа Ҫатракасси шкулӗсенче тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалларӗҫ. Ҫавӑнпа та малтанах район пурнӑҫӗнче хастарлӑхпа палӑрнӑ ҫар ветеранӗсене чысларӗҫ. Уҫӑ турнира тӗрлӗ районпа регионтан пӗтӗмпе 10 ушкӑн хутшӑнчӗ. Куҫса ҫӳрекен кубока Красноармейски тӑрӑхӗнчен килнӗ Итмар ушкӑн ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Муркашсем, виҫҫӗмӗшсем Москакассисем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех чи лайӑх вылякансене уйрӑм дипломсемпе чысларӗҫ. Район администрацийӗн парнисемшӗн иртекен волейбол турнирӗнче хальхинче арҫынсем кӑна вӑй виҫрӗҫ. Малашне унта хӗрарӑмсем те хутшӑнас шанӑҫ пур. Пӗрремӗш хут ирттеретпӗр ку соревнование. Республика шайӗнчи командӑсем тата Мари Республикинчен ик команда хутшӑнаҫҫӗ. Кунта турнир питӗ интереслӗ иртет. Куракансем те нумай. Ҫавӑнпа та тепӗр шутла пӗр ӑмӑртусем пӗрремӗш ҫул кӑна анчах мар, тата малалла аталанса пырасса шанса пыратпӑр. Вот ҫана ҫавсене ирттермешкӗн пирӗн районта те питӗ нумай вӑй хураҫҫӗ, администраци нумай вӑй хурать, ҫамрӑксем те вӑй хураҫҫӗ. Ҫак волейбол ӑмӑртӑвӗ пирӗн Муркашра яланах аталанса пыртӑр тесе.